Saluton al ĉiuj, jen ni vodia via dio. Hodiaŭ mi estas ĉi tie kun la edzinaĉo kaj kun ĉies edzino kaj Dale estas tie kaj Troy estas tie. Kaj esence hodiaŭ estas ties naskiĝtago, do ni iras al la restoracio kaj verŝajne ni renkontiĝos kun kelkaj esperantistoj. Mi ne scias, ni vidos. Mi scias, ke kajaĉo venos, do ni ĵus alvenis en tiu banana aŭto. Kien ni nun iras? Tien. Tien. Ĉu tio estas restoracio aŭ aŭtodetruejo? Restoracio! Do kompreneble ni devas manĝi ĉe ĉina restoracio. Do ni estas ĉe ĉi tiu restoracio, kiu estas mara, ĉiela, granda drinka restoracio. Do nun ni simple atendas Kaja kaj Kayla, do du aliaj esperantistoj. Knanjo. Estas tre bela. Do ni nun estas en la restoracio, kiel vi povas vidi, ĉi tiu restoracio estas tre kulturigita restoracio. Do ni nun esploras la menuon kaj ĉi tio estas la trinkmenuo. Do kie en ĝi estas? Ah, do ni esploras. Oh jes, ĉi tio ŝajnas bona. Oh jes, jes, jes. Kio? Kio? Du mi petas. Ok, do kion vi faras, Dale? Ĉu vi provas ian novan drogon? Yes. Yes. Vi devas uzi via naztruon. Eble vi ne scias ĉi tion, sed ili simple suĉas. Oh, fek. Dumba. Fek al Kaja, honeste. Ĉiun fojon kiam mi videoblogas, mi timas, ke ĝi volas bati min. Sed tiuj du... Ok, do jen. Do... Ili simple ensuĉas ĉokoladon. Fek! Oh, fek! That was really... bad. It was a malbone. Kaja, ĉu vi ŝatas kiam oni ĉudas saŭcon sur vian vizaĝon? Estas manĝaĵo, makuloj de manĝaĵo sur miaj, sur mia ĝenzo. Mi pensas, ke mi estas ege pli pesa. No, fek, fek, fek. Oh, estas la edzino. Do, jes, kiel vi povas klare vidi, ni estas bubaro, ĉar ni kreis grandan kaĉon por la servistoj ĉi tie. Do ni ĵus vin manĝis ĉe la restoracio. Mi ne scias, kion ni faros nun. Eble ni iros al la domo de Dale por simple vidi aferojn. Kaj ŝajnas, ke kelkaj nun iras hejmen. Do diru ĝis al mi. Ĝis! Fek al vi kaj manĝu kacon! Oh, ah, mi zomas, mi zomas! Ĉu vi estas preta? Guys in a big car like this. Yeah. You can fit all you guys in a car. Do denove mi estas en la domo de Dale kaj ties hundoj. Kaj Christy, kaj Christy dua, kaj Troy. Kaj nun ni intencas razi miajn harojn, ĉar kiel vi ĉiuj scias. Mi iomete kalviĝis lastatempe, do mi devas fari ion pri tio. Saluton, hundaĉo. Do jen trinkaĵo, kiun... ili du hejme faris kaj proponis, ke mi trinku. Mi ne scias, ĉu mi travivus la sperton. Kaj kio estas tio? Cidro. Oh, cidro? Homo cidro. Ah, do estas cidra suko? En biero. Ne, ne, ne. Kaj biero. Kio? Cidro alkoholo. Ah, ok, alkoholaĵo. Do Troy nun verŝas por mi iomete por provi ĝin. Ok, do mi diros al vi, ĉu bonas. Tio nomiĝas medo. Estas iomete forta, ne tiom multe. Ja, mi pensas... La postgusto... iom frukta? Ja. Ĝi enhavis fragojn kaj plejparte mielo. Ah, mielo. Ok. Ja, estas medo. Ok, bone. Mielo. Do, Christy fariĝos la frizisto hodiaŭ. Donu min. Kaj mia edzino tute fajfas. Ĝi simple volas ludi kun la hundo. Kio? Vi volas, ke mi fotu ĝin kun vi? Ne. Kion vi faras? Ne montru! Ne mo... ne, ne! Ne, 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 ne! Ne! La mondo ne devas vidi tion! Ne, ne, ne! Ege, bone, bone. Ege, mi mortigos vian panjon! Ege, bone. Mi havas multajn harojn, ĉu ne? Ĉu ne? Multajn harojn. Fek al ĉi tio. Kio la fek? Kial vi havas lineon tiom longan? Rigardu ĉi tion. 20 metrojn. 20 metrojn. Ĉu vi vere razos miajn harojn aŭ ĉu vi porbadas por fari ion alian? Oh, fek.
Do morgaŭ mi oficiale komencos mian programan kurson. Do mi studos 3 tagojn semajne. Kaj mi aspektos kiel eks-soldato kiu estas iomete tragika. Ĉu vi filmas la razadon aŭ la verton de mia kapo? Mi diris ne faru la malsupren la plato. Unue. Kiel vi diris tion kun tremo en la voĉo? Nun mi tremas. Mi timetas. Kio okazas? Supre mi ne scias. Nun estas tro malfrua. Oh, fek. Edzino. Do, esence, ĝis nun, simple perdis la harojn je la frunto de mia kapo. Bone. Fek al vi. Fek al via patrini diĉo. Ambaŭ. Ĉar via patrino havas du idojn iĉajn. Tri, pardonu min. Mi forgesis pri la alia ne parolata icio en via familio. Ja, la ne parolanta. Yeah. Miei spectantoi ne scias ĉi tion, sed... Tiu icio, kaj tiu icio... ili estas la bonaj icioj en la familio. Sed estas tria icio, kiu ne estas parolata. Oni ne priparolas ĝin, ĉar ĝi estas malbona icio. Kaj jen la edzino. Ĝi tute ne volas rigardi kio okazas. Mi nun timas, ke la razilo simple difektiĝos kaj ne funkcias, kaj tiam mi nur havas duonon de mia kapo razita. Vi havas belajn tatuojn. Dankon. Ĉu tio estas drako? Yes. Yes. Estas bela drako kaj tatuo. Mi ĉiam volas havi tatuon, sed mi ĉiam pripensas tatuon dum jaroj kaj finfine mi venas al decido kaj tiam kiam mi estas preta por fari la tatuon kiam mi subite ŝanĝas la menson kaj pensas ne tio estas tuta ideo. Jen kiel mi havas fruktojn. Do mi simple decidis ne fari la tatuon kaj vi simple decidis elekti fruktojn. Yes, sense yes. Ah, kaj por miaj spektantoj, la gepatroj ankoraŭ vivas, la incendioj ne forbrulis la domon, fajro estingistoj venis kaj sukcesis savi la domon kaj mian familion, sed mi eltrovos vere morgaŭ, ĉar la vento ŝanĝiĝos. Faru. Bone. Kio? Faru! Kio? Kio estas... Nova hararo. Kial mi devas porti ĉapelon? Ĉu estas kialo por ĉi tio? Filmu ĝian vizaĝon! Kio? Kio okazas? Montru al mi la ekranon, mi ĝin devas vidi. Oh, fek, mi vere ne havas harojn ĉi tie, ĉu? Li tri samtempe razas min, mi vere ne scias kio fek okazas. Okej, do kion vi ĉiuj pensas pri mia nova hararanĝo? Mi opinias, ke ĝi estas bona. Kaj vi, kion vi opinias? Bona? Estas bona. Mi ŝatas ĝin. Kananjo! Si Juan ma? Si Juan. Okay, bone. Io. Venu ĉi tien, ni devas fari la finon de la filmo. Thanks. Hundo, ĉi tien venu. Mas, come. Ja, chop. Venu. Ah. Venu ĉi tien, Mi havas manĝaĵon. Ŝi ne vin ŝatas. Oh. Okay. Evidente la hundoj ne volas esti en la fino de la filmo. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton... Estas filmo. Kaj mia novan hararanĝon... Ne gravas. Vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, Troy venos kaj dehakos viajn kajonojn per rustita butertranĉilo.